Assalamualaikum, Kak. Kak. Assalamualaikum. Kak, lai ado Kak di rumah ko? Eh, Adiak, masuak, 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 masuak. Iyo, Kak. Lai ado Kak di rumah kironyo, Mak? Lai, di dalam, Mak, lah. Iyo, Kak. Tutuik pintu dulu, Kak. Di. Baa kaba, Kak? Lai sehat-sehat se, Kak? Baa lo kaba Rono Pinang? Lai sehat-sehat se nyo? Alhamdulillah, Kak lai sehat. Si Rono Pinang lai lo sehat pulo. Tu inyo sadang bamain di dalam biliaknyo. Apo kaba, Diak, mangko bacari bana Kak kamari? Tak ado doh, Kak. Cuma taragak samo Rono Pinang. Sabanta lai, nyo ka punyo adiak lo lai. Ndak saba lo dek den nak ka manimang anak. Doakan sajo lah, Diak. Nak salamaik jo nyo sampai lahia. Kok untuang anak laki-laki, nak ado lo pangganti ayahnyo nan alah tiado. Kakak denai, baa kok kakak mangko bamanuang? Adokoh kakak maraso sakik jo damam? Kok sakik, denai carikan ubek. Kok damam, denai carikan sitawa. Ndak itu doh, Diak. Nan takana dek akak kini ko, baa kaadaan kakak kini? Nan kakak indak ado bajunjuangan, ndak ado nan ka malinduangi kakak jo anak-anak kakak. Jan itu nan akak pikian lai. Indak ado na akak junjuangan kini. Nan denai ado juo nyo, Kak. Samo-samo lah awak manggadangannyo. Anak kakak, anak denai juo. Kalau model itu kecek Adiak, alah sanang dalam ati, alah sajuak dalam kipia lo. Dak baitu doh, Kak. Dek hari lah balaruik sanjo, pulanglah denai dulu di Kak. Bisuak denai kamari baliak. Diak, elok-elok yo, Diak. Iyo, Kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manolah adiak nan dipandang, denai nan banamo Rajo Angek Garang. Rajo di nagari Camin Taruih, datang kamari nak maminang diri adiak, ka jadi pandampiang diri ambo. Manolah Rajo Angek Garang, rajo kuaso di Camin Taruih. Mukasuik Tuan datang kamari, apo ndak salah talingo denai mandanga? Usah disabik padi salibu, kok disabik lukolah kaki. Denai maliek dalam saribu, adiak surang tapak ati. Nan lain buliah denai haramkan. Bari maaf denai dek Tuan. Pinangan Tuan tapaso denai tulak. Denai alun taniaik nak balaki. Samantang pun baitu, denai kini sadang manganduang pulo. Pulang maklum kabake Tuan. Luruihlah jalan ka Bukik Putuih, jalannyo urang ka malalo. Kasiah ka adiak nan ka putuih, ka denai arok salamonyo. Jadi, tapi ingek di adiak, adiak ka den nantikan, ka den pacikan salamonyo, ka den haramkan urang lain ka mandapek di adiak. Taduang, Burak. Mari dek kalian. Ado nan ka den sampaian ah. Oi, Burak, tadanga dek ang rajo ang manggia ndak? Rajo manggia awak baduo dek ang tu ah. Ma ado rajo manggia dek ang. Talingo ang nan tampannyo dek ang bana. Tah ko etek kadai nan mintak utang ang. Ah, kapalo ang dek ang. Wak ang nan bautang manga lo aden nan ka dipanggianyo. Oi, Taduang, Burak. Ni batalingo ang ko. Tadanga dek ang nan manggia tu. Ko nak lamak dek ang nasi lai. Oi, capeklah, Burak. Baru kanai pancuang lo beko, aden alun babini gai dek ang lai ko tu ah. Den ituang sampai 10 ah. Ko nak pacogok ang pancuang kaduonyo. Ciek. Capeklah, Burak, Burak. Capeklah. Duo. Tigo. Ampun kami, Tuanku, bari maaf kami, jikok dipancuang Tuan juo nan ka rugi. Mandanga rajo tu imbau saketek. Bari ampun kami, Tuan. Mandanga imbau dari Tuan, tasirok raso darah dado. Ampun kami, Tuanku. Apo mukasuik Tuan mamanggia kami? Apolah parintah nan ka kami karajokan? Mukasuik den mamanggia ang baduo untuak manyuruah ang pai jo den. Pai ka rumah Puti Linduang Bulan. Aden ka maminangnyo baliak. Sajak samalam, den tapikia sajo nyo taruih. Ndak bisa ilang bayangnyo pikiran den doh. Jikok baitu kato Tuan, kami nan indak ka manulak. Bilo Tuan ka manjalang Puti Linduang Bulan? Sapakan lai. Ang parsiapan sajo apo nan sabuikan. Nan partamo, takin sarato kain panutuiknyo. Nan kaduo, kudo gadang palang kaki. Nan katigo, rantai nan ambo putuih. Kok buliah denai batanyo, Tuan, apolah guno kudo gadang balang kaki, sarato rantai nan ambo putuih? Tuan, bukannyo Tuan alah ditulak dek Puti Linduang Bulan? Apokoh ndak takana dek Tuan, nyo nan indak ka balaki lai? Baa cek ang tadi tu? Ado aa, Tuan. Ang ulang sakali lai. Inyo ndak kamari kecek lai, Tuan. Kamari ang. Ampun, Tuan. Kamari ang, cek den. Tuan. Lupo ang cek den. Wak den ko rajo ngek garang. Apo kok ndak den patang ka ditulaknyo. Kalau ka ditulaknyo, nyo paso nyo ka cek den kampuang camin taruih. Itu gunonyo kudo gadang palang kaki. Untuak pambuek badan salindung bulan. Sarato rantai nan amuah putuih. Untuak pangabek tangan jo kakinyo. Nan indak ka bisa lapehkannyo. Akan jaleh dek ang tu. Kok baitu kato Tuan, alah sanang dalam ati, lah sajuak kiro-kiro, lah tajawek tanyo dari ambo. Kok baitu kato Tuan, kami mohon izin bajalan, untuak mancari apo nan Tuan mintak. Capek nan pai. Nan rambah nan suko kaduo-duonyo lewat. Anak kanduang sibiran tulang, ubek jariah palarai damam. Dangakanlah pasanan den, Nak. Jagolah diri elok-elok. Kok bakato balunak-lunak, pandai-pandai bagaua samo gadang. Usah mangguntiang dalam lipatan, usah manohok kawan sairiang. Lawan nan usah nak cari, basuo pantang diilakkan. Taduang burak kamari ang, cek den. Alah parsiapan apo den mintak tadi? Lah, Tuan. Apo nan Tuan mintak, alah ambo siapan. Ambo sorang nan manyiapannyo, Tuan. Si Burak gen ndak ado manolongan den, Tuan. Kalera ang mah. Yang manyiapkan rantai nan ndak namuah putuih tadi kan aden tu. Ado ang cari rantai nan namuah putuih. Ang sajo pai kampuang sabalah tamu jo jando. Waang nan ka kampuang sabalah tamu jo jando tu. Waang. Waang. Waang yo den. Waang. Rangak yang duo dia. Nan tanyo apo lah ado nan mintak. Lah, Tuan. Tu den tanyoan marangak yang duo. Capek, ang ambiak apo den mintak tadi. Tu barangkek ka rumah Puti Lindung Bulan lai. Jadi, Tuan. Capek ang saketek, ingek-ingek yo ang. Kakak denai Puti Lindung Bulan. Apo mukasuik kakak mamanggia denai datang kamari? Cubolah tarangkan kabake denai, Kak. Bia nak sanang dalam hati, nak sajuak dalam panantian. Adiak denai Puti Nilam. Ado nan ka denai sampaikan. Dalam babarapo hari ko, denai maraso indak lamak hati. Ado nan manjadi buah rusuah dek denai tantangan pinangan Rajo Angek Garang nan denai tulak. Raso ka babaliak inyo kamari manjapuik denai jo paso. Kak, ndak ado ge Rajo Angek Garang tu ka kamari doh, Kak. Usahlah Kak barusuah ati bana. Nan kini, ancak Akak bapikia, baa anak-anak Akak ka mandapekkan kasih sayang dari Akak. Adiak kanduang, kini denai nio bapasan. Kalau saandainyo ado nan tajadi kapado diri ambo, tolonglah rawat si Rono Pinang jo Rambun Pamenan. Rawat jo bakasiah sayang, bakasiah sayang sarupo anak surang. Kak, indak nan kakak mintak, ka denai rawat juo nyo, Kak. Anak kakak, anak denai juo. Kalau sahari kini jo bisuak, baoklah si Rono Pinang jo Rambun Pamenan ko ka rumah adiak. Nak tahu lo nyo rumah eteknyo nan rancak tu. Ha, baa lo tu, Kak? Ndak sayang Kak jo anak Akak lai? Bukannyo ndak sayang, Bia tahu lo inyo masakan eteknyo nan lamak tu ah. Oh, gitu. Bialah, Kak, bisuak den bawa nyo, Kak. Ah, jadi. Adiak denai Putri Linduang Bulan. Sapatuiknyo den ambiak jadi urang rumah. Rajin bana nampak jadi den sigi-sigi mah. Oh iyo, Diak. Kasuik ati den datang kamari, iyolah mulang pinang denai wakatu itu. Pinangan nan adiak tulak. Kini denai datang kamari, handak maminang adiak baliak. Kandak den pantang ka ditagah, pintak den pantang ka ditulak. Bari maaf denai dek Tuan, tantangan pinangan nan Tuan tanyo, iyo denai indak ka manarimonyo. Dari awal kan lah denai sampaikan, baso denai indak ka balaki lai. Denai nan ka manggadangan anak-anak denai, pulang maklum kabake Tuan. Anak bincacak, anak bincacau, anak singiang-ngiang rimbo, anak cancang panarahan. Kato nan indak ka den ulang, pintak nan indak ka den cubuik lai. Mulai dari kini, ka den bawok ka dalam camin taruih. Ka den kuruang ka di sinan. Sampai ka namuah manjadi bini den. Weh, taduang, burak. Tangkok payah tu. Babek jo ratek. Ingek dek Tuan, bisuak ko pasti ado nan ka manyalamaikkan diri denai, nan ka mambinasokan diri Tuan. Baa, lamak raso nak penjaro. Lamak tu kan. Itulah kau, kareh angok kau, iyo kau panggaan. Cak lalok samo den kau nai. Pakai banta, salimuik. Angek dek siko, lalok ro dingin. Baa, lah ka barubah pangana kau? Alah ka nio manarimo pinangan den? Manolah rajo angek garang, rajo kuaso di camin taruih. Mahukum indak bapantang, rajo aniayo kato urang. Usah Tuan bamain sayang, denai indak sudi Tuan pinang. Pulangkan denai kini ko juo ka ranah kampuang dalam. Woi, Linduang Bulan, pundak den alah kusudu. Kareh den kini balaku. Kalau kau ndak muah manjadi bini den, lalok sajo lah kau dalam ko lai. Sampai ado urang talok manolong kau. Danga dek Tuan, rajo angek garang, parangai buruak salero gadang. Di baliak bukik ado bukik, di baliak gunuang ado gunuang. Jikok Tuan dak talok dek panyakik, parangai juo nan ka mangguluang. Jikok tibo masonyo, putiak alah manjadi buah, buah dandam pado Tuan. Malu di badan ka batabuih juo. Indak ado gai panyakik nan talok inggok ka badan ko doh. Indak ado gai urang bagak nan talok ka badan ko doh. Cai bana lah urang ko ado. Tungguan siko dek elok. Aciak denai Rono Pinang. Di ma lah mandegak kini Aciak? Agiah tahulah ka denai. Kok lai iduik, di ma rantaunyo? Kok alah maningga, di ma pandang pakuburannyo? Di ma lah Aciak? Adiak denai rabun pamenan. Kok rantau nan adiak tanyokan, yo ndak tantu den di ma rantaunyo doh, Diak. Kok alah maningga, indak tantu den di ma pandang pakuburannyo doh. Aden pun masih ketek wakatu mandeh pai bajalan. Kok nak tahu juo, Diak, cubolah tanyo ka Katiak Puti Nilam. Jadi, Aciak, bialah denai tanyoan ka Katiak Nilam, apo bana nan tajadi sabananyo. Apo nan kalian parundiangan? Duduaklah dulu. Jadi, cubolah tarangkan kapado Katiak. Iko mah, Katiak. Lah denai tanyoan pulo ka Aciak, indak tahu pulo baliau jaweknyo. Di ma lah mandeh kami kini, Katiak? Apo bana nan tajadi? Baa kok dari ketek kami baduo digadangan dek Katiak Nilam? Tantangan mandeh nan anak tanyokan. Wakatu Rono masih ketek dan waang masih sirah, mandeh kalian pernah bacarito. Ado rajo dari nagari Camin Taruih datang nak ka maminang, tapi mandeh kalian manulak. Karano mande kalian manulak, inyo dibaok ka nagari Camin Taruih. Di situlah mande kalian kini. Tapi, Katiak pun ndak tahu baa keadaannyo kini. Antah masih iduik, antah indak. Ondeh Katiak. Baa kok baru kini Katiak bacurito? Baa kok ndak dari dulu Katiak katokan di ma mande kami? Usah itu nan anak sasali. Bukannyo Katiak ndak nio bacurito. Tapi itu pasanan mande kalian, bia kalian ndak barusuah ati. Nan kini, usahlah kalian barusuah ati lai. Kalau ado rasaki bisuak, batamu kito baliak jo mande. Baa, Katiak? Ndak usah dipikian. Jaleh mande sadang ditawan Rajo Angek Garang, Katiak. Denai sabagai anaknyo, baa nak ka mikian, Katiak? Lah tahu pulo apo nan tajadi. Indak doh, Katiak. Bari maaf denai. Kini denai alah tahu apo nan tajadi. Katiak, kini denai iyo handak maniaik untuak manjapuik mandeh kanduang nan ditawan Rajo Angek Garang. Usahlah waang pai ka sinan. Waang ndak tahu nagari Camin Taruih. Waang ndak tahu Rajo Angek Garang. Rajo aniayo kato urang. Usahlah waang pai ka sinan, nak. Indak doh, Katiak. Denai tetap ka pai juo. Ndak ado nan bisa managan denai. Apo pun nan tajadi, tampuah. Turuik bana lah, Diang. Den tagah ndak tatagah doh. Turuik bana lah, ko iyo. Ciak. Ciak. Yo, Diak. Apo, Diak? Ado apo, Diak? Ko mah, Ciak. Makasuik denai datang kamari. Handak maagiah tahu Aciak, bukannyo mintak izin, Aciak. Denai tetap ka pai juo ka kampuang Camin Taruih, manjapuik mandeh kanduang. Usahlah Adiak pai ka sinan. Nagari nantun jauah bana. Bajalan kaki indak ka bisa, bajalan lauik indak ka mungkin. Antah barapo tahun Adiak ka sampai. Kok alah cukuik pamaga diri, alah cukuik baka didapek, di sinan denai malapeh Adiak jo hati sanang. Kok itu kato nan sabananyo, namun sabantang baitu, denai tetap ka pai juo, Ciak, manjapuik mandeh kanduang. Cubo malah Ciak bapikia, kok sutan bana denai nagari ko, kok puti bana Ciak di kampuang, sadangkan mandeh ditawan urang. Kama malu disuruan Aciak, talabiah pulo ka diri denai. Bapantang bana jadi laki-laki, kalau indak bisa manjapuik mandeh. Denai tetap ka pai juo. Maaf denai, Aciak. Adiak kanduang Rambun Pamenan, kok nyampang Adiak pai bajalan, jo sia denai ka baiyo? Kok tumbuah sakik jo paniang, sia nan ka mancarikan ubek? Kok kareh juo ati Adiak, denai tagah indak tatagah, den suruik-an indak ka namuah. Nagari jauah antah barantah, rimbo gadang nan ka Adiak tampuah. Kok layua bungo di halaman, kama panyiram ka denai cari? Aia nan jauah di tangah rimbo. Kok iyo juo Adiak ka manjapuik mandeh, dek Adiak dalam batunangan, Puti Dayang sudah turuiklah juo. Jadi, Ciak, Puti Dayang sudah, pasti denai turuik. Bari maaf denai, Ciak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Diak. Lai ado adiak di rumah? Assalamualaikum. Oi, adiak. Waalaikumsalam. Eh, Uda. Lah lamo Uda tibo? Denai tadi sadang di dapua. Masuaklah, Uda. Denai tadi sadang di dapua, Da. Masuaklah Uda dulu. Adiak denai Puti Damam Sudah. Mukasuik Uda datang kamari, ado nan ka Uda sampaikan ka adiak. Apo itu, Uda? Cubo tarangkan kabake denai. Nak sanang raso urang itu, sunyi dalam pamikiran. Iko mah, Diak. Nan jadi buah pikiran salamo ko di Uda, lah tahu panyababnyo, Diak. Salamo ko mandeh kanduang, dibaok Rajo Angek Barang ka kampuang Camin Taruih, dek manulak undangan. Kini Uda mintak izin kabake Adiak, handak pai manjapuik mandeh kanduang nan ditawan Rajo Angek Barang. Tuan kanduang lah bapaminan, ka mano Tuan ka bajalan? Apo bana nan Tuan cari? Tagamang raso di barang, kito nan sadang batunggu. Kain putiah jolong bapakai, diambiak palantiang tawah, jatuahnyo ka dalam padi. Kasih jo sayang jolong di mulo, Tuan kini ka bajalan jauah, itu nan marusuah dalam hati. Jikok Tuan ka bajalan juo, bao juo diri denai ko, ndak samo ilang kito di siko. Adiak, cubo malah bapikia, Uda dak ka bajalan jauah, Diak, ka kampuang urang. Antah satahun duo tahun pajalanan, antah babaliak antah ko indak. Mambana Uda, Adiak, tingga sajolah Adiak di rumah. Sikujua baladang kapeh, balanak makan ikan. Kok mujua Adiak malapeh, baayam pulang ka pautan. Lapeh nan dari pasa sampan, handak manjalang ka pangkuang aduan. Rilakan sajo nan tamakan. Uda bajalan hanyo. Tuan kanduang rambut pamenan, duduak molah Tuan. Adiak kanduang Puti Dayang Sudah, dangakanlah kato Uda. Sutan Amat Palito Amat, bungo malaua kambang sakali. Bialah lambek asa salamaik, dalam talua nak denai nanti. Bacincin parmato intan, patah tatimpo ateh kaki, sadang bakasiah Tuan tinggakan, bahati saba malah ambo. Anak buayo di balanti, mamakan juaro palanjuangan, walaupun lamo ka denai nanti, pantang batuka kayu junjuangan. Bapitih sambilan pitih, baralek sambilan jamba. Adiak denai nan rancak manih, salamaik sajo adiak tingga. Uda bajalan hanyo lai. Assalamualaikum. Salam. Tu mah ado urang, ah. Permisi, Nyiak. Nyiak. Oi. Sia tu? Oi, niniak urang Paladang, baoklah tumpang dagang sansai. Ambo nangko dagang mularaik, dusun jo nagari indak tahu. Badan lah gadang dalam limbo. Manolah buyuang nan jolong datang, Diimbau namo indak tantu, disabuik gala alun tarang. Bawok duduak badan buyuang, makan minum kito dahulu. Jadi, Nyiak. Manolah buyuang urang parimbo, dipandang rupo elok laku, bari luruih ambo batanyo, ka mano nagari ka buyuang tuju? Dangakan molah dek Niniak, denai uraikan makasuik denai. Ambo banamo Rambun Pamenan, anak dari Datuak Katumangguangan, tingga di Kampuang Dalam. Samanjak bapak akek maningga, katiak denai mambari barito, mandeh kanduang dibawok dek Rajo Angek Garang, dek indak namuah di pabiniannyo. Makasuik denai handak manjapuik mandeh kanduang ka nagari Camin Taruih. Manolah buyuang Rambun Pamenan. Rantau jauah ka buyuang jalang, sati rajo nan ka buyuang lawan. Untuak panambah-nambah baka, bawok tagak badan buyuang, ambiak langkah malah dek buyuang. Mari, ikuik Niniak. Jadi, Nyiak. Manolah buyuang Rambun Pamenan. Simak bana dek buyuang elok-elok. Ado bana nan ka Niniak sampaikan. Nan kuriak iyolah kundi, nan merah iyolah sago, nan baiak iyolah budi, nan indah iyolah baso. Kok gadang pantang malendo, kok panjang pantang malindiah, cadiak indak manjua kawan, gapuak indak mambuang lamak, tukang indak mambuang kayu. Kuek rumah karano sandi, sandi rusak rumah binaso. Tinggi ilimu karano budi, cilako diri karano lupo nan kuaso. Cawek nan dari Mandiangin dibawok urang ka Saruaso, takilek rupo di baliak camin, awak di baliak itu pulo. Paham bana dek buyuang elok-elok, bana bajalan sandirinyo. Jadi, Nyiak, pituah Niniak ka denai pacik arek-arek. Malam ka ganti suluah, siang ka ganti tungkek. Satitiak denai jadikan lauik, sakapa denai jadikan gunuang. Namun sahari nangko, Nyiak, gadang mukasuik nan ka denai jalang, untuak manjapuik mandeh kanduang nan ditawan Rajo Angek Garang. Bari izin denai kabake Niniak. Oi Rambun Pamenan, di siko sajo malah kito tingga. Sado nan dapek kito makan, nan indak samo kito cari. Dek buyuang masih mudo matah, rantau jauah ka buyuang jalang, sati rajo nan ka buyuang lawan. Niniak den urang Paladang, rilakan nasi nan tamakan, rilakan aia nan taminum. Bari maaf dek den Niniak. Tarimo kasih banyak. Denai iyo tetap pai iyo manjapuik mandeh kanduang. Jikok kareh bana hati buyuang, sabalun buyuang bajalan jauah, tando alamaik putiah hati, denai bari tungkek sabuah, tungkek banamo Manang Sonsang. Danga dek buyuang kasiaiknyo. Jikok basuo musuah di rimbo, walaupun jin atau manusia, walaupun gajah jo harimau, cukuik jo ula danga taduang, Tuhan Allah lai ka manolong, kanai bayang-bayang mati juo. Bajalan malah buyuang kini nan ko, suko hati denai malapeh. Kok baitu kato Niniak, syukurilah ambo tarimo. Kok kurang laweh talapak tangan, jo niru ambo tampuangkan. Pituah Niniak, ka denai pacik arek-arek, ka denai simpan dalam hati. Ka guno parangan jalan. Tarimo kasih banyak Niniak, denai bajalan hanyo lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko lah manyasak, Jang. Tapi sarawa den lapang. Anggan. Tengah madu den. Duduak 10. Ya, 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 ya. Duduak 10. Eh, panik dah. Kamang ajak den. Panik kaki nampuah jalan. Panik kaki, Wan. Iyo, latiah kaki den ai. Alah, alah, alah. Nah, tolong Tek, ah. Gemeh-gemeh, Tek. Oi, tolong lah, Tek, ah, deh. Ah, lah kawan. Sia mana situ? Siko Datuak ko. Datuak. Iyo, kan banyak. Sini kan cari. Amuah urang manakik. Ado nak muah urang manakik, Kang. Ti banyak. Ungku den mantok pabrik usang je. Ndak baitu doh. Dek kaji kito kini tantang padusi, wah. Kito kan punyo putiang dalam bulan, banyak. Suai, bah. Batanyo den nai ciek. Lai katuju bana manuruik tuak putiang dalam bulan ko? Ah, nyo lai rancak dah. Tapi sayang dang nyo. Ah. Namuah jadi bini rajo kito dang tu. Waang tu ndak bicik mato, bantuak rajo kito tu lah kadar sajo nyo. Tantu lah iyo nak muah seperti di bini nyo diang. Waang mangarih-ngarih, ang mangecek. Tarang dek rajo, putuih kapaluangan dek pajuang. Dek ka jaleh dang tu. Iyo, ndak usah waang. Assalamualaikum, Tuan. Waang nan salah, aden nan kanai. Assalamualaikum. Ai, Tuan. Oh, Tuan nambah tigo. Burak, burak, burak. Halo. Cubo ang caliak tu burak, ah. Oh. Ado paja ketek anyia kamari tu, ah. Iyo, cubo ang tanyo burak, ah, mukasuiknyo tu, ah. Iyo, iyo. Gayanyo lah bosan makan ciek rami ampek, den. Numpang nanyo ambo ciek. Di ma namo nagari siko? Namo kampuang ko, Kampuang Camin Taruih. Ka manga buyuang kamari? Oi, buyuang ketek anyia nan jolong gadang, manga buyuang kamari? Kalau ka mintak nomor buntuik, ndak di siko tampeknyo doh. Kok iyo di siko namonyo Kampuang Camin Taruih, Tuan? Batanyo denai ciek, Tuan. Di ma rumah Rajo Angek Gadang, Tuan? Denai ado paralu samo baliau. Oi, buyuang nan nyolong datang, usah waang banyak-banyak batanyo. Apo nak tahu kami sia nan batigo ko? Kami ko urang bagak, kaki tangan Rajo Angek Gadang. Di ka jaleh dang tu. Oi, dubalang nan batigo, kok buliah den mintak tolong, tolong panggiakan rajo kalian kini ko juo. Denai indak ado urusan samo pasuruah rajo. Pasuruah rajo, wak dikecekannyo. Kok itu nan ang sabuik, iyo pantangan apak tu bana nan ang baco. Lakeh lah pai dari siko ah. Sakali lai ang mangecek kan pancuang lai ko. Sakali lai den mangecek, tolong baok rajo kalian kini ko juo. Usah banyak mangecek, elok sagiro ang pai dari siko. Ang baok rajo ang kini ko juo. Indak amak nak ngecek dalam diri mah. Tapi ma rajo tu, si Taduang mati. Mati, rajo, si Taduang mati. Taduang mati. Tanang lah, lu sia mati. Taduang rajo, Taduang rajo. Mati. Sia talok bunuahnyo? Ado urang tadi. Ado urang tadi, ndak tantu namo sia tu. Di ma kini? Di sinan tu, Tuan, yo. Mari lah, ang iriang den. Urangnyo rajo tu, ah. Tu urangnyo. Tu, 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 nan tagak urang tu, ah. Oi, buyuang nan jolong datang. Apo sababnyo anak buah den ang bunuah? Waden rajo niayo, bautang indak mambayia, mambunuah indak mambangun. Apo sababnyo anak buah den ang bunuah? Oh, Tuan Rajo Angek Garang, makasuik denai datang kamari, eloknyo Tuan. Denai pun batanyo elok-elok ka dubalang Tuan. Tibo-tibo dubalang Tuan lansuang manyarang denai. Pantang pulo denai bailak. Oh, Tuan Rajo Angek Garang, makasuik denai datang kamari, handak manjapuik mandeh kanduang nan sadang Tuan tawan. Kok itu mukasuik ang datang kamari, alangkahi mayik den dulu, baru bisa ang buek putiang dalam bulan. Kok baitu kato Tuan, arang malintang ka denai hadang. Ang cibuak bana lah ko talok dang ah. Oi, dubalang nan baduo, kamari ang. Ampunkan kami, Tuan Kaciak, kami manyarah nyo lai. Kini baitulah dek kalian, ang tunjuakan di ma pinjaro mandeh kanduang den ang tawan. Jadi, Tuan. Di ma tampeknyo? Di ateh, Tuan. Oi, dubalang nan baduo, di ma tampeknyo? Ko, Tuan. Mandeh. Mandeh. Waang ko, Rambun. Iko denai mah, Mandeh. Alah mandeh Rambun Pamenan. Alah gadang waang kini, Buyuang. Bari maaf denai, Mandeh. Baru bisa manyapuik Mandeh kini. Anak denai Rambun Pamenan, alah gadang Buyuang kini. Si cerek tumbuah di kamumu, tumbuah sarumpun di tapian. Alah gadang Buyuang kini, sajak ketek indak batamu. Bari maaf denai, Mandeh. Kini, baitulah dek Mandeh. Rancaklah awak babaliak pulang. Aciak, Katiak, alah manunggu di rumah.